yw'r archifau mwyaf unigryw a geir yng Nghymru. Daliwch i wylio i ddarganfod. Ym mhys Ebrill 1998, trefnodd George Abbey, cyfarwyddwr y Johnson Space Centre a mab fenyw o Dylacharn i ffotograff o Dylan Thomas a fe'n ddigwyd o'r amgueddfa Sir Gaerfyrddin gael ei hedfan ar y bws gwennol Columbia. Fel coffadwriaeth o'r achlysur, trefnodd George arwyddo llun arbennig o Gymru a dynwyd o Skylab. Mae'r llofnodion yn cynnwys 2 ar 10 o'r 1 ar 15 o ofodwyr benwaidd cyntaf yr Unol Daleithiau. Fe llofnododd Beth Williams a Liz Lenua, y ddwy yn wragedd gyfodwyr hefyd. Rhoddodd George y llun iddynt i'w gyflwyno i Fair Caerfyrddin yn ystod ei hymweliad â Chymru yn 1998. Allech chi dychmygu bod ffotograff o'r math hwn wedi cael ei storio yn archifau Sir Gaerfyrddin? Neu, beth am y telegram talaith eiffdaidd dirgel hwn yn 1916 a ddarganwyd yn atig 29 Heol y Cei Caerfyrddin? Mae'n darllen. Dwedwch wrtho am ddod i isna dydd Sul. Peidiwch a mynd i El Mohammed. Fe hanfonwyd oddi wrth Howard Carter, darganfwr bedrodd Tutankhamun, at y cloddiwr Ernest Harold Jones. Ond pwy yw ef yn parhau i fod yn ddirgelwch gan fod dyddiaduron Carter o'r cofnod hwnnw ar goll? I lawr y ffordd yn archifau Prifysgol Abertawe, maent wedi datgelu llythyr cari braidd yn arferol o'r 4 ar 15 ganrif wedi codi a law. Mae'n ddarllen. Fy anwyl Fanny. Rwy'n ysgrifennu ychydig llinellau hyn i ddweud wrthych na allai fyw mwy a chebddoch chi. Dwi'n addoli bob amser. Rwy'n meddwl eich bod yn harddwch ar ferch, harddaf a welais rioed, ac rwy'n eich caru chi. O, Fanny goeth, paid am dirmygu am dy gariad i mor dda. Byddaf o'r calanus os byddwch yn fy ngadael. Allwch chi cwrdd am un o's lun, pan fyddai'n gallu mynd â chi i'r Star Music Hall. Mae'n gas gennyf y bydd Bill Robertson sy'n hongian ar eich hôl ac rwy'n bwriadu ei chwipio pan fyddai'n ei gweld. Yn falch iawn o glywed gynnwch chi ar unwaith. Paid a gadael i mewyllus fod yn ddiffrwyth. Atebwch drwy'r post nesaf i eich cariadus William Waitman. Roedd William yn sicr o flaen ei hamser a gellir ysgrifennu ei lythyr caru a chod gydag emojis nawr. Mae casgliad Archifau Cymru yn llawn o bethau rhyfedd a rhyfeddol, fel y barddoniaeth tywyll yng Ngherdyn Sant Folant sy'n odli a gafodd ei ysgrifennu yn 1840 ar gyfer derbynydd anhysbys, neu'r gofrestr priodas hon ar gyfer plwf Penros a ddarganfwyd yn Archifau Gwent. Mae ganddo arogl brasterog, felly credir ei fod wedi drochi mewn cywir, nid cywir gwenyn, ond cywir anifeiliaid. Y fath o beth sy'n rioed wedi cael ei gweld yn unman arall o'r blaen. Beth allech chi ei ddarganfod yn eich archifau? Gallai fod hyd yn oed yn fwy unigryw na'r casgliad hyn. Peidiwch ag anghofio hoffi'r fideo a rhoi gwybod i ni beth rydych chi wedi ddarganfod yn eich archifau lleol yn y sylwadau.